Chers frères et sœurs, aujourd'hui, en ce matin où le soleil se lève, nous nous rassemblons dans la présence de Dieu pour élever nos cœurs et nos voix dans la prière, en méditant sur les psaumes chapitre 35 et le chapitre 91. Ces psaumes nous offrent une inspiration précieuse pour notre vie de foi et nous invitent à placer notre confiance en Dieu dans les moments de détresse et de lutte. Dans le psaume 35, nous retrouvons les paroles de David, implorant la protection de Dieu contre ses ennemis. Que cette prière nous rappelle que lorsque nous sommes confrontés à des adversités et à des difficultés, nous pouvons trouver refuge en Dieu. Puissions-nous être encouragés à placer nos fardeaux entre ses mains, sachant qu'il est notre défenseur et notre salut. Le psaume 91, quant à lui, nous rappelle la présence constante et la protection de Dieu dans nos vies. Il nous assure que sous l'abri du Très-Haut, nous trouvons refuge et sécurité. En méditant sur ce psaume, puissions-nous être remplis d'une profonde assurance, sachant que Dieu est notre refuge, notre forteresse et notre refuge sûr en tout temps. Dans cette prière, nous nous tournons vers Dieu, notre rocher et notre abri, reconnaissant sa fidélité et sa bonté. Nous le louons pour sa protection et sa présence constante dans nos vies. Puissions-nous puiser dans la sagesse et la force de ces psaumes afin de trouver réconfort et encouragement dans notre marche avec Dieu. Faisons la méditation ensemble. Le psaume 35 de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténèbres et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? Des témoins violents s'élèvent, on m'interroge sur des choses que je ne sais pas. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. J'agissais comme pour un ami, pour un frère. J'étais courbé et accablé, comme pour le deuil d'une mère. Mais lorsque je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec des impies, moqueurs à leur repas, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rends mon âme à son repos. Épargne-moi, Éternel, de leur destruction. Épargne ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple puissant. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis, qui me haïssent sans raison et qui clignent des yeux. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent sur des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause, juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur »,
et ma langue célèbre ton nom. Ils sont remplis de fausses accusations. Ils me poursuivent sans cause. Ils ont ouvert leur bouche contre moi. Ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu ». Éternel, tu le vois, ne reste pas silencieux, Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Que leur cœur ne dise pas « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus, tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui désirent ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur ». 39. Alors ma langue célébrera ta justice, elle chantera tous les jours ta louange. Le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Au terme de cette méditation avec des cœurs reconnaissants, nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta protection et ta fidélité inébranlable. Seigneur, nous reconnaissons que nous sommes faibles et vulnérables par nous-mêmes, mais en toi, nous trouvons notre force et notre refuge. Aujourd'hui encore, nous déposons nos fardeaux et nos luttes entre tes mains. Comme David l'a fait dans le psaume 35, nous te demandons de nous défendre contre nos adversaires, de combattre ceux qui nous combattent et de nous secourir. Que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus et reculent devant ta puissance. Que leurs plans trompeurs soient réduits à néant et que tu les chasses comme la balle emportée par le vent. Dans nos moments de détresse, nous te prions, ô Dieu, de ne pas rester silencieux. Réveille-toi et lève-toi pour nous faire justice. Juge-nous selon ta justice et que nos ennemis ne se réjouissent pas de notre malheur. Que leur cœur ne se réjouisse pas en disant « Ah, voilà ce que nous voulions ». Mais que ceux qui désirent notre justification chantent et se réjouissent, exaltant ton nom et proclamant ta paix. Nous sommes conscients que lorsque nous demeurons sous ton abri, nous sommes en sécurité. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous pouvons avoir une confiance absolue. Nous te remercions pour tes ailes protectrices qui nous couvrent et pour ton bouclier qui nous entoure. Que nous puissions trouver un véritable repos et une paix profonde en toi. Ainsi, dans la grande assemblée de tes fidèles, nous te louons et te célébrons. Que nos langues célèbrent ta justice et chantent ta louange tous les jours de notre vie. Que nous marchions avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque défi et chaque bataille. Puissions-nous être remplis d'une foi inébranlable et d'une confiance totale en toi. Au nom de Jésus, notre Sauveur et notre Intercesseur, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, aujourd'hui, en ce matin où le soleil se lève,
nous nous rassemblons dans la présence de Dieu pour élever nos cœurs et nos voix dans la prière, en méditant sur les psaumes chapitre 35 et le chapitre 91. Ces psaumes nous offrent une inspiration précieuse pour notre vie de foi et nous invitent à placer notre confiance en Dieu dans les moments de détresse et de lutte. Dans le psaume 35, nous retrouvons les paroles de David, implorant la protection de Dieu contre ses ennemis. Que cette prière nous rappelle que lorsque nous sommes confrontés à des adversités et à des difficultés, nous pouvons trouver refuge en Dieu. Puissions-nous être encouragés à placer nos fardeaux entre ses mains, sachant qu'il est notre défenseur et notre salut. Le psaume 91, quant à lui, nous rappelle la présence constante et la protection de Dieu dans nos vies. Il nous assure que sous l'abri du Très-Haut, nous trouvons refuge et sécurité. En méditant sur ce psaume, puissions-nous être remplis d'une profonde assurance, sachant que Dieu est notre refuge, notre forteresse et notre refuge sûr en tout temps. Dans cette prière, nous nous tournons vers Dieu, notre rocher et notre abri, reconnaissant sa fidélité et sa bonté. Nous le louons pour sa protection et sa présence constante dans nos vies. Puissions-nous puiser dans la sagesse et la force de ces psaumes, afin de trouver réconfort et encouragement dans notre marche avec Dieu. Faisons la méditation ensemble. Le psaume 35 de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténèbres et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? Des témoins violents s'élèvent, on m'interroge sur des choses que je ne sais pas. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. J'agissais comme pour un ami, pour un frère. J'étais courbé et accablé, comme pour le deuil d'une mère. Mais lorsque je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec des impies, moqueurs à leur repas, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rends mon âme à son repos. Épargne-moi, Éternel, de leur destruction. Épargne ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple puissant. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis, qui me haïssent sans raison et qui clignent des yeux. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent sur des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause, juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur, et ma langue célèbre ton nom. » Ils sont remplis de fausses accusations, ils me poursuivent sans cause.
Ils ont ouvert leur bouche contre moi. Ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu ». Éternel, tu le vois, ne reste pas silencieux, Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Que leur cœur ne dise pas « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus, tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui désirent ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur ». 39. Alors ma langue célébrera ta justice, elle chantera tous les jours ta louange. Le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Au terme de cette méditation avec des cœurs reconnaissants, nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta protection et ta fidélité inébranlables. Seigneur, nous reconnaissons que nous sommes faibles et vulnérables par nous-mêmes, mais en toi, nous trouvons notre force et notre refuge. Aujourd'hui encore, nous déposons nos fardeaux et nos luttes entre tes mains. Comme David l'a fait dans le psaume 35, nous te demandons de nous défendre contre nos adversaires, de combattre ceux qui nous combattent et de nous secourir. Que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus et reculent devant ta puissance. Que leurs plans trompeurs soient réduits à néant et que tu les chasses comme la balle emportée par le vent. Dans nos moments de détresse, nous te prions, ô Dieu, de ne pas rester silencieux. Réveille-toi et lève-toi pour nous faire justice. Juge-nous selon ta justice, et que nos ennemis ne se réjouissent pas de notre malheur. Que leur cœur ne se réjouisse pas en disant « Ah, voilà ce que nous voulions ». Mais que ceux qui désirent notre justification chantent et se réjouissent, exaltant ton nom et proclamant ta paix. Nous sommes conscients que lorsque nous demeurons sous ton abri, nous sommes en sécurité. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous pouvons avoir une confiance absolue. Nous te remercions pour tes ailes protectrices qui nous couvrent et pour ton bouclier qui nous entoure. Que nous puissions trouver un véritable repos et une paix profonde en toi. Ainsi, dans la grande assemblée de tes fidèles, nous te louons et te célébrons. Que nos langues célèbrent ta justice et chantent ta louange tous les jours de notre vie. Que nous marchions avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque défi et chaque bataille. Puissions-nous être remplis d'une foi inébranlable et d'une confiance totale en toi. Au nom de Jésus, notre Sauveur et notre Intercesseur, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, aujourd'hui, en ce matin où le soleil se lève, nous nous rassemblons dans la présence de Dieu pour élever nos cœurs et nos voix dans la prière,
en méditant sur les psaumes chapitre 35 et le chapitre 91. Ces psaumes nous offrent une inspiration précieuse pour notre vie de foi et nous invitent à placer notre confiance en Dieu dans les moments de détresse et de lutte. Dans le psaume 35, nous retrouvons les paroles de David, implorant la protection de Dieu contre ses ennemis. Que cette prière nous rappelle que lorsque nous sommes confrontés à des adversités et à des difficultés, nous pouvons trouver refuge en Dieu. Puissions-nous être encouragés à placer nos fardeaux entre ses mains, sachant qu'il est notre défenseur et notre salut. Le psaume 91, quant à lui, nous rappelle la présence constante et la protection de Dieu dans nos vies. Il nous assure que sous l'abri du Très-Haut, nous trouvons refuge et sécurité. En méditant sur ce psaume, puissions-nous être remplis d'une profonde assurance, sachant que Dieu est notre refuge, notre forteresse et notre refuge sûr en tout temps. Dans cette prière, nous nous tournons vers Dieu, notre rocher et notre abri, reconnaissant sa fidélité et sa bonté. Nous le louons pour sa protection et sa présence constante dans nos vies. Puissions-nous puiser dans la sagesse et la force de ces psaumes, afin de trouver réconfort et encouragement dans notre marche avec Dieu. Faisons la méditation ensemble. Le psaume 35 de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténèbres et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? Des témoins violents s'élèvent, on m'interroge sur des choses que je ne sais pas. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. J'agissais comme pour un ami, pour un frère. J'étais courbé et accablé, comme pour le deuil d'une mère. Mais lorsque je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec des impies, moqueurs à leur repas, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rends mon âme à son repos. Épargne-moi, Éternel, de leur destruction. Épargne ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple puissant. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis, qui me haïssent sans raison et qui clignent des yeux. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent sur des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause, juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur, et ma langue célèbre ton nom. » Ils sont remplis de fausses accusations, ils me poursuivent sans cause. Ils ont ouvert leur bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu,
Éternel, tu le vois, ne reste pas silencieux, Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Que leur cœur ne dise pas « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus, tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui désirent ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur ». 39. Alors ma langue célébrera ta justice, elle chantera tous les jours ta louange. Le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Au terme de cette méditation avec des cœurs reconnaissants, nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta protection et ta fidélité inébranlable. Seigneur, nous reconnaissons que nous sommes faibles et vulnérables par nous-mêmes, mais en toi, nous trouvons notre force et notre refuge. Aujourd'hui encore, nous déposons nos fardeaux et nos luttes entre tes mains. Comme David l'a fait dans le psaume 35, nous te demandons de nous défendre contre nos adversaires, de combattre ceux qui nous combattent et de nous secourir. Que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus et reculent devant ta puissance. Que leurs plans trompeurs soient réduits à néant et que tu les chasses comme la balle emportée par le vent. Dans nos moments de détresse, nous te prions, ô Dieu, de ne pas rester silencieux. Réveille-toi et lève-toi pour nous faire justice. Juge-nous selon ta justice et que nos ennemis ne se réjouissent pas de notre malheur. Que leur cœur ne se réjouisse pas en disant « Ah, voilà ce que nous voulions ». Mais que ceux qui désirent notre justification chantent et se réjouissent, exaltant ton nom et proclamant ta paix. Nous sommes conscients que lorsque nous demeurons sous ton abri, nous sommes en sécurité. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous pouvons avoir une confiance absolue. Nous te remercions pour tes ailes protectrices qui nous couvrent et pour ton bouclier qui nous entoure. Que nous puissions trouver un véritable repos et une paix profonde en toi. Ainsi, dans la grande assemblée de tes fidèles, nous te louons et te célébrons. Que nos langues célèbrent ta justice et chantent ta louange tous les jours de notre vie. Que nous marchions avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque défi et chaque bataille. Puissions-nous être remplis d'une foi inébranlable et d'une confiance totale en toi. Au nom de Jésus, notre Sauveur et notre Intercesseur, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, aujourd'hui, en ce matin où le soleil se lève, nous nous rassemblons dans la présence de Dieu pour élever nos cœurs et nos voix dans la prière, en méditant sur les psaumes chapitre 35 et le chapitre 91.
Ces psaumes nous offrent une inspiration précieuse pour notre vie de foi et nous invitent à placer notre confiance en Dieu dans les moments de détresse et de lutte. Dans le psaume 35, nous retrouvons les paroles de David, implorant la protection de Dieu contre ses ennemis. Que cette prière nous rappelle que lorsque nous sommes confrontés à des adversités et à des difficultés, nous pouvons trouver refuge en Dieu. Puissions-nous être encouragés à placer nos fardeaux entre ses mains, sachant qu'il est notre défenseur et notre salut. Le psaume 91, quant à lui, nous rappelle la présence constante et la protection de Dieu dans nos vies. Il nous assure que sous l'abri du Très-Haut, nous trouvons refuge et sécurité. En méditant sur ce psaume, puissions-nous être remplis d'une profonde assurance, sachant que Dieu est notre refuge, notre forteresse et notre refuge sûr en tout temps. Dans cette prière, nous nous tournons vers Dieu, notre rocher et notre abri, reconnaissant sa fidélité et sa bonté. Nous le louons pour sa protection et sa présence constante dans nos vies. Puissions-nous puiser dans la sagesse et la force de ces psaumes, afin de trouver réconfort et encouragement dans notre marche avec Dieu. Faisons la méditation ensemble. Le psaume 35 de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténèbres et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? Des témoins violents s'élèvent, on m'interroge sur des choses que je ne sais pas. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. J'agissais comme pour un ami, pour un frère. J'étais courbé et accablé, comme pour le deuil d'une mère. Mais lorsque je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec des impies, moqueurs à leur repas, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rends mon âme à son repos. Épargne-moi, Éternel, de leur destruction. Épargne ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple puissant. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis, qui me haïssent sans raison et qui clignent des yeux. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent sur des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause, juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur, et ma langue célèbre ton nom. » Ils sont remplis de fausses accusations. Ils me poursuivent sans cause. Ils ont ouvert leur bouche contre moi. Ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu. » Éternel, tu le vois. Ne reste pas silencieux, Seigneur. Ne t'éloigne pas de moi.
Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Que leur cœur ne dise pas « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus, tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui désirent ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur ». 39. Alors ma langue célébrera ta justice, elle chantera tous les jours ta louange. Le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Au terme de cette méditation avec des cœurs reconnaissants, nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta protection et ta fidélité inébranlable. Seigneur, nous reconnaissons que nous sommes faibles et vulnérables par nous-mêmes, mais en toi, nous trouvons notre force et notre refuge. Aujourd'hui encore, nous déposons nos fardeaux et nos luttes entre tes mains. Comme David l'a fait dans le psaume 35, nous te demandons de nous défendre contre nos adversaires, de combattre ceux qui nous combattent et de nous secourir. Que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus et reculent devant ta puissance. Que leurs plans trompeurs soient réduits à néant et que tu les chasses comme la balle emportée par le vent. Dans nos moments de détresse, nous te prions, ô Dieu, de ne pas rester silencieux. Réveille-toi et lève-toi pour nous faire justice. Juge-nous selon ta justice, et que nos ennemis ne se réjouissent pas de notre malheur. Que leur cœur ne se réjouisse pas en disant « Ah, voilà ce que nous voulions », mais que ceux qui désirent notre justification chantent et se réjouissent, exaltant ton nom et proclamant ta paix. Nous sommes conscients que lorsque nous demeurons sous ton abri, nous sommes en sécurité. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous pouvons avoir une confiance absolue. Nous te remercions pour tes ailes protectrices qui nous couvrent et pour ton bouclier qui nous entoure. Que nous puissions trouver un véritable repos et une paix profonde en toi. Ainsi, dans la grande assemblée de tes fidèles, nous te louons et te célébrons. Que nos langues célèbrent ta justice et chantent ta louange tous les jours de notre vie. Que nous marchions avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque défi et chaque bataille. Puissions-nous être remplis d'une foi inébranlable et d'une confiance totale en toi. Au nom de Jésus, notre Sauveur et notre Intercesseur, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, aujourd'hui, en ce matin où le soleil se lève, nous nous rassemblons dans la présence de Dieu pour élever nos cœurs et nos voix dans la prière, en méditant sur les psaumes chapitre 35 et le chapitre 91. Ces psaumes nous offrent une inspiration précieuse pour notre vie de foi
et nous invitent à placer notre confiance en Dieu dans les moments de détresse et de lutte. Dans le psaume 35, nous retrouvons les paroles de David, implorant la protection de Dieu contre ses ennemis. Que cette prière nous rappelle que lorsque nous sommes confrontés à des adversités et à des difficultés, nous pouvons trouver refuge en Dieu. Puissions-nous être encouragés à placer nos fardeaux entre ses mains, sachant qu'il est notre défenseur et notre salut. Le psaume 91, quant à lui, nous rappelle la présence constante et la protection de Dieu dans nos vies. Il nous assure que sous l'abri du Très-Haut, nous trouvons refuge et sécurité. En méditant sur ce psaume, puissions-nous être remplis d'une profonde assurance, sachant que Dieu est notre refuge, notre forteresse et notre refuge sûr en tout temps. Dans cette prière, nous nous tournons vers Dieu, notre rocher et notre abri, reconnaissant sa fidélité et sa bonté. Nous le louons pour sa protection et sa présence constante dans nos vies. Puissions-nous puiser dans la sagesse et la force de ces psaumes, afin de trouver réconfort et encouragement dans notre marche avec Dieu. Faisons la méditation ensemble. Le psaume 35 de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténèbres et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? Des témoins violents s'élèvent, on m'interroge sur des choses que je ne sais pas. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. J'agissais comme pour un ami, pour un frère. J'étais courbé et accablé, comme pour le deuil d'une mère. Mais lorsque je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec des impies, moqueurs à leur repas, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rends mon âme à son repos. Épargne-moi, Éternel, de leur destruction. Épargne ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple puissant. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis, qui me haïssent sans raison et qui clignent des yeux. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent sur des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause, juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur, et ma langue célèbre ton nom. Ils sont remplis de fausses accusations, ils me poursuivent sans cause. Ils ont ouvert leur bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu ». Éternel, tu le vois, ne reste pas silencieux, Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi,
Lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Que leur cœur ne dise pas « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus, tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui désirent ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » 39. Alors ma langue célébrera ta justice, elle chantera tous les jours ta louange. Le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Au terme de cette méditation avec des cœurs reconnaissants, nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta protection et ta fidélité inébranlable. Seigneur, nous reconnaissons que nous sommes faibles et vulnérables par nous-mêmes, mais en toi, nous trouvons notre force et notre refuge. Aujourd'hui encore, nous déposons nos fardeaux et nos luttes entre tes mains. Comme David l'a fait dans le psaume 35, nous te demandons de nous défendre contre nos adversaires, de combattre ceux qui nous combattent et de nous secourir. Que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus et reculent devant ta puissance. Que leurs plans trompeurs soient réduits à néant et que tu les chasses comme la balle emportée par le vent. Dans nos moments de détresse, nous te prions, ô Dieu, de ne pas rester silencieux. Réveille-toi et lève-toi pour nous faire justice. Juge-nous selon ta justice et que nos ennemis ne se réjouissent pas de notre malheur. Que leur cœur ne se réjouisse pas en disant « Ah, voilà ce que nous voulions », mais que ceux qui désirent notre justification chantent et se réjouissent, exaltant ton nom et proclamant ta paix. Nous sommes conscients que lorsque nous demeurons sous ton abri, nous sommes en sécurité. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous pouvons avoir une confiance absolue. Nous te remercions pour tes ailes protectrices qui nous couvrent et pour ton bouclier qui nous entoure. Que nous puissions trouver un véritable repos et une paix profonde en toi. Ainsi, dans la grande assemblée de tes fidèles, nous te louons et te célébrons. Que nos langues célèbrent ta justice et chantent ta louange tous les jours de notre vie. Que nous marchions avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque défi et chaque bataille. Puissions-nous être remplis d'une foi inébranlable et d'une confiance totale en toi. Au nom de Jésus, notre Sauveur et notre Intercesseur, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, aujourd'hui, en ce matin où le soleil se lève, nous nous rassemblons dans la présence de Dieu pour élever nos cœurs et nos voix dans la prière, en méditant sur les psaumes chapitre 35 et le chapitre 91. Ces psaumes nous offrent une inspiration précieuse pour notre vie de foi
et nous invitent à placer notre confiance en Dieu dans les moments de détresse et de lutte. Dans le psaume 35, nous retrouvons les paroles de David, implorant la protection de Dieu contre ses ennemis. Que cette prière nous rappelle que lorsque nous sommes confrontés à des adversités et à des difficultés, nous pouvons trouver refuge en Dieu. Puissions-nous être encouragés à placer nos fardeaux entre ses mains, sachant qu'il est notre défenseur et notre salut. Le psaume 91, quant à lui, nous rappelle la présence constante et la protection de Dieu dans nos vies. Il nous assure que sous l'abri du Très-Haut, nous trouvons refuge et sécurité. En méditant sur ce psaume, puissions-nous être remplis d'une profonde assurance, sachant que Dieu est notre refuge, notre forteresse et notre refuge sûr en tout temps. Dans cette prière, nous nous tournons vers Dieu, notre rocher et notre abri, reconnaissant sa fidélité et sa bonté. Nous le louons pour sa protection et sa présence constante dans nos vies. Puissions-nous puiser dans la sagesse et la force de ces psaumes, afin de trouver réconfort et encouragement dans notre marche avec Dieu. Faisons la méditation ensemble. Le psaume 35 de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténèbres et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? Des témoins violents s'élèvent, on m'interroge sur des choses que je ne sais pas. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. J'agissais comme pour un ami, pour un frère. J'étais courbé et accablé, comme pour le deuil d'une mère. Mais lorsque je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec des impies, moqueurs à leur repas, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rends mon âme à son repos. Épargne-moi, Éternel, de leur destruction. Épargne ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple puissant. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis, qui me haïssent sans raison et qui clignent des yeux. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent sur des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause, juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur, et ma langue célèbre ton nom. » Ils sont remplis de fausses accusations, ils me poursuivent sans cause, ils ont ouvert leur bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu. » Éternel, tu le vois, ne reste pas silencieux, Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi,
Lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Que leur cœur ne dise pas « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus, tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui désirent ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » 39. Alors ma langue célébrera ta justice, elle chantera tous les jours ta louange. Le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Au terme de cette méditation avec des cœurs reconnaissants, nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta protection et ta fidélité inébranlables. Seigneur, nous reconnaissons que nous sommes faibles et vulnérables par nous-mêmes, mais en toi, nous trouvons notre force et notre refuge. Aujourd'hui encore, nous déposons nos fardeaux et nos luttes entre tes mains. Comme David l'a fait dans le psaume 35, nous te demandons de nous défendre contre nos adversaires, de combattre ceux qui nous combattent et de nous secourir. Que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus et reculent devant ta puissance. Que leurs plans trompeurs soient réduits à néant et que tu les chasses comme la balle emportée par le vent. Dans nos moments de détresse, nous te prions, ô Dieu, de ne pas rester silencieux. Réveille-toi et lève-toi pour nous faire justice. Juge-nous selon ta justice et que nos ennemis ne se réjouissent pas de notre malheur. Que leur cœur ne se réjouisse pas en disant « Ah, voilà ce que nous voulions ». Mais que ceux qui désirent notre justification chantent et se réjouissent, exaltant ton nom et proclamant ta paix. Nous sommes conscients que lorsque nous demeurons sous ton abri, nous sommes en sécurité. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous pouvons avoir une confiance absolue. Nous te remercions pour tes ailes protectrices qui nous couvrent et pour ton bouclier qui nous entoure. Que nous puissions trouver un véritable repos et une paix profonde en toi. Ainsi, dans la grande assemblée de tes fidèles, nous te louons et te célébrons. Que nos langues célèbrent ta justice et chantent ta louange tous les jours de notre vie. Que nous marchions avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque défi et chaque bataille. Puissions-nous être remplis d'une foi inébranlable et d'une confiance totale en toi. Au nom de Jésus, notre Sauveur et notre Intercesseur, nous prions.